Tella yiwet testeqsa yiwen, tenna-yas: "Ad k-d-fkeɣ yiwet temseɛreqt, af-iyi-tt-id." Yuɣal yenna-yas: "Yerbeḥ." Tenna-yas: "Ɛeslama a gma-s yemma, ma d baba-k d gma-s n mmi." Winna ixemmem, iqqim akkagi ixemmem. Yenna-yas: "Ad m-d-fkeɣ amedya, tbeɛ-iyi-d mliḥ mliḥ, ḥess-d, sel-d, i wakken i yi-d-tfehmeḍ." Yenna-yas: "Nekkini ad aɣeɣ yemma-m, ad yernu ɣur-neɣ uqcic." Yenna-yas: "Kemmini ad kem-yaɣ baba, ad yernu ɣur-wen uqcic. Kemmini mi ara d-temlaleḍ mmi-nni, ad s-tiniḍ: Ɛeslama a gma-s yemma, ma d baba-k-agi d gma-s n mmi." Ad twalim kan amek i d-ḍerrun lecɣal-agi. Timseɛreqt-agi ur telli ara kan akkagi, almi d-teḍra ahat d yiwen n zzman. Anamek-is d wagini. Taqsiṭ-agi teḍra-d asmi akken berrun kan i tlawin. Diɣenni ttaɣen kan tilawin. Imir-nni i d-teḍra teqsiṭ-agi. Yiwen yebra-yas i tmeṭṭut-is, wayeḍ yebra-yas i tmeṭṭut-is, winna iɛawed zzwaǧ, tinna tɛawed zzwaǧ, dɣa teḍra teqsiṭ-agi. Aṭas i yessnen timseɛreqt-agi-ni, umeɛna ur ssinen ara anamek-ines. Anamek-ines d ayagi i wen-d-nniɣ, d ayagi kan.